Buino buino tatal kok shawi fili chakra Rajesh Tripura naima thangrok bai riman rijak sinai hini khanama baino kerong nogo lengi thangka kubida erengda lukurokno lengi funuka krak shalo kerong nogo Rajesh Tripura no bojong nogorni 133 kani thaini keskerengni koksil jamungno tiyei shalthamni riman rijak sinai hini kerong nogo shaklai jaka opatimungo silpo doptorni kjam sebok khlainai kaijar debormani bo yak tongo hini koktuma mankha ok patimungo krungjak kobong manano romjakha Fia naima thangrok kaijar debor manokhe romyakho tabuk sak jorate rimanni kok khrama logi logino haike lengi funuk manoti jotono khawo kok salaijak yoknani bagaise oba haike tatal lengi funuk na hinai haini bagai riman rotlang yawi naima thangrok mujungya phano sakhamnogo matlangkha sakhamnogo bo naima thangrok kok sanani jorase mandia Rajesh Tripura bai khoroksa tibrasa tetei tibrasano hachingsa chekati chekaimang wanjibo songrokno bo asukno thungka tabuk khatar hasini borokno phanose fiokliya Rajesh Tripura Fia tabuk manjak furu phanose latia hai fele phala lengi rok funuk trungsiwo bini tongmong sidrani krak majra naima thangrok ruide mano naile theklayo tangi himale belaino sian grung tei gtei kolor bai baksa Rajesh Tripura aboni bagai khami thiklaijako jotono